Tatuś. Powiedz tatuś. Tatuś. A powiedz miś. Myś. Powiedz lala. Jaja. A powiedz Jaś. Ja. Mama. Mama. Powiedz Jeep. Ji. A powiedz Tosia. To ba. Abu. Apple. Abu. Ślicznie. A powiedz Tosia. Gdzie jest Tosia? Tatu. Tutu. Toto. Tatu. A powiedz Lolo. Jojo. A chcesz bawić? Ba. A zjeść? Że. Zje. A powiedz baba. Baba. A powiedz dziadzia. Jaja. Ślicznie. A powiedz tatuś. Tatuś. A zrób papa. Papa. A pokaż papa. Papa. Pokaż papa. I buziaczki. A tutaj mamusi. Buziaczki. A ślicznie.